Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hani dari kelas 4 Cairo. Kali ini saya akan membuktikan bunyi merambat dalam air. Bahan-bahan dan alatnya yaitu bahan-bahannya batu, corong, air, dan ember besar. Langkah pertama, isi air ke dalam ember besar, lalu masukkan corong ke air yang sudah diisi, ke ember yang sudah diisi, lalu dekatkan telinga kalian ke corong dan di batu kemudian pukul sisi bawah ember dengan batu, lalu dengarkan. Ternyata ada bunyi dari pukulan batu. Berdasarkan percobaan yang telah dicoba, terbukti bahwa bunyi bisa merambat melalui benda cair. Sekian dulu video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.